Pini birta pangjang along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta pangjang arju-ik tha. APHLC asong along lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum pen ajak dingklui pen kachesongpon Karbi Anglong Autonomous Council Electoral Roll along keche kebe aso amen ingthanpon nangji pu akemang pen Long Walk to Justice mate thite thi rengte reng pu pen keng pen kedam non an ni 68 keng pen kedam kachesong keplengpon abirta pherangke pen birta nangpale. Keng pen kedam kachesong pini Thangthang niphai 15 arni an Nomati constituency keparlopon Vothung Aji lapen Den Arong ahithi along an nanglepon tanglo. Alanglitum kachesong mate keng pen kedambom apor ahut ri pajap pajap pu alun ase angtong chibipon. Halapu ning keme abangphu abangphi atum kejun alang kipipon lapen Karbi man peng kethe Karbi apoho pen karchopon thekponlo. Long Walk to Justice mate thite thi rengte reng pu keng pen kedam kachesong. La keche kebe parok aso amen ingthan nangji pu akemang pen pini anke ni 78 anlo. Si non nelitum dak nangkele ke lake Den Arong anlo. Tobe nelitum kaboha ke dak Lokso Tokbi Arong, dak Vothung Aji mate Parokhowa. Lasi pini nelitum kabohaji adim an abang ke lake dak Phuloni pusi nelitum mang damlo. Lasi la highway soding si nelitum dampo. Lasi kemang aphuthak ke lahelo. Lake klardaklo lapen thirthiplo. Keche kebe parok aso amen ke ingthanvek nangpo. La thirthip athe ke lahelo. Laso kemang le chunche plengple pulotangte a-Karbi Anglong si virdetpo, eso esu ke lake bang akengpak aber si lake dokhangjangpo lake. Lapen nangchiri un-elo lake. Ephong bang akengpak aber dolo pulotangte bang akeng cheloji pu ke chelolelo lake. Nangdongthip khangjangpo. Lasi Karbi Anglong rat do-an aphan choningrilo. Nelitum ning kethe ke arnivang nelitum kengpak, kengkam kachijor kengkam tin si inut pen inut si aning angthin chelarponbomlo, amek phrangponbomlo pusi ning thelo nelitum ke. Lasi laso ning kethe abang ke ning thenak abang kalidet nangpo, chekokvek nangpo, rat aphan choningrilo. Lasi det longri kacheraikom pen ke inut banghini pen pachun un-e, lasi kadokave thurjok ning arong tin adon tin abangphu tin jongsi thurjokje pulotangte itum lake chepachun un-e lake. Lasi chu pen ta pubomlo, non Karbi Anglong along ilitum song, party, dhormo, keduk keplang chipupe pin pen kadokave ta ilitum la keche kebe amen ingthan nangji pu ke itum chedonsar chekroisar un nangpo lake. La ingthan per aphi keche kebe parok atum aphan amen ingthan per aphi itum party pu ASDC, Congress, APHLC, BJP atum chivungpring nang. Halaso arni abang ke thanglam ave ingthan er aphi abang ke. Seta non ke kopilo kemanpon te itum chivungpring lang pulotangte. Lake komatne kemang, la nelitum kemang kali pu itum laso abang chepatin ronglo pulotangte itum virapet pu lake. Lasi choningrilo pini ilitum nahok le do pusitame la kachari anghoi along kangni atum aphan ilitum kadokave tong phrong un nangpo. Puhai nangpo, pu un nangpo. Non dak Den Arong ahithi along no punon, Dongmukak ahithi punon, Diphu ahithi punon, keche kebe Marwari Bongali atum dak ko-an ma hithi kulat kedo-an ke a trading license ingthan et nangpo. Hithi kulat ta ilitum si do nangpo. Longle apatta ta ilitum arideng si do nangpo. Boreng avar saya sakuri anta ilitum arideng si do et nangpo. La cherai thip un-e pulotangte bang aphan ta thakpon lang pu mathaponbom lang pulotangte ilitum asomar asomar ke thangta avedet pu lake. Lasi non ilitum kadokave chingrumpet pen council along tong phrong nang, ethe vetlo, keche kebe amen ke ingthanvek nangpo. Lapen Hemprek akemang, Lake ilitum ha komantu-ne arni penta don rap korte muti chekak-et, hem rit me chekak-et lapu-an atum chesonglo. Laso abangke hem rit me chekai nak, ivi phikbu nak, korte muti chekak nak abang kalidet nangpo. Amo plengvek nangpo, hemprek longvek nangpo. Lasi la mathathip nangpo. Lahelo, pini Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung ke. Pherangke atum karjuponbom apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon atum keng pen kedam kachesong atum aphan alamthe thangnat ta karjupon ave pusi pachinipon. Council achari anghoi along kangni atum pini arni anta la long walk kedam kachepaduk atum aphan lamthe isi jumesen pini arni anta pajirjelang. Lamthe akijuno helo nelitum karjulong kapaphisi, non aphisi karjulong ke. La thi atum thi non, reng atum reng non, seta nelitum ke laso akemang ke pachunche pu lahelo karjulong kapaphisi ke. Lapen akimi atum arjulongle pinlang thangta. Lasi council anghoi along kangni atum jongsi rat aphan aning pibup rong, keche kebe aphansi itum ho-or pirong, arhi rong pulo tangte, amethang aso aphan ke rap urkok pulo tangte, komat aphansi itum ke ning thelang te. Alanglitum kopi aphansi arpu along kangnilo ante. Halake pubomlo, Rongphar hem anghoi ta kali, Timung hem anghoi ta kali, Ronghang hem anghoi ta kali lake. Pini dak det isi, khei isi, khei isi atum inglong arat aphansi kepanong pisi aso anghoi ke itum kapeman. Lasi haladak ke ingni bang aling sita akhei aphan adet aphan chemathavek nang. Lapen lo thanbangphu bangphi atum abainong kelongponpe aputhak ning kangsamse chepaklangpon. Pini lo thanbang atum abainong chelongledet, asalary chelongledet abang ke lake ning dukpik alamlo. Lapen anpar ning keduk athai ke avedetlo. Lasi bang thekset reset atum ta pulo, isi adet aphan pavirji pulo tangte bom ingthu te ai nangne. La lo kacharli avarsai bang paheno daklo ta pulo tangte adet virdetji pulo ke ante. Ante pini det kevirvedetji aphan lo charli toklang amo mesen nangji pu matha pen kopi apotsi thanbang atum aphan pini abainong pipedetlo ante. Lo thanbang atum ta monit ke ante. Tuliram Ronghang kehai apok angse angse alangli ke dak Karbi Anglong chari un-e ma? Un-e ma alangli? Un-edetji ke ante. Pini thanbang atum ta arnivang hem pen school arnivang kehelat nangji. Aso asu chepangreng nangji. Halapu osomar aphan ta lo than nangji. Kosonlo alanglitum laso arpu kedengpo ke ante. Ho-or kipidunji kali, aning kapathidunji kali si pini abang ke aduk anghoi si pini nangklem rong. Kopine party aprogram pulo tangte kuti kuti atangka ta var un. Kopine kaprek kaprek aphan arong aje aphan pulo tangte kuti kuti atangka ri un. Nane Himanta vangji pulo tangte dak kuti kuti atangka itum dak var un. Seta la thanbang atum aphan abainong piji aphan itum nohok pen itum apleng un-e pador un-e. Lasi lapuson thot isi ning duk me alam abang ke longthai avelo. Lo kacharli amen pen alangli doctor pu a-title cho-enset, Doctor Tuliram Ronghang pu chipuset pini thanbang atum, lo kacharli kethan atum pini abainong chelongle, koson ante lake. Hala doctor pu kachetok abangsi lake chematharai nangji pulo lake. Pini lo kacharli avarsai rong atok ano memepin, school ahong pharla anta pini anujok kimit saise. Nelitum thekthek anglong lo along along. Master kevang ave lapuson adopiklang. Lasi la lo charli ahin, toklang amo ahin abang ke paphipiklang, ning duk memelang, lake det kevirji akrong nasi damjuilo lake. Itum pangkreve mate lake kevirji akrong si damronglo. Lasi prapjin pen la thanbang atum aphan abainong ke piserak nangpo lapen kevangjilang arni lapuson chiklo jon throk, ningkan isi, ningkan hini lapuson kapanghong abang ke, lapuson chechak verang lo Karbi Anglong arat ta ningjedun hur nangpo ilitum. Emethang osomar ke lo thek nangji pu ke pubom seta lapu thanbang atum aphan abainong kipipe ahut itum archak dunde, rap dunde pulo tangte lake, ilitum si adai do pu lake. Lasi Karbi Anglong arat do-an tame, la thanbang atum aphan, teachers atum aphan, abainong kapapiserakji aphan itum kadokave ta isi chibidun hur nangji pusi choningrilo.